Dear Mr. Longley. Nagmayata kitain dagiti taraken tayo, tatang, nanang, may ayo akadakwada. Wen, anak ko. Talaga nga ado ti taraken tayo. Un anak, katnupay saan tayo ako kadag ito'y nga ayop. Isuro da kang agtaraken. Tapno amom ton ti aramidan. Wen, tatang, nagmayat tupay ti agtaraken kadagiti ayop. Isu arumbang anagagat ka. Tapno manayunan pa'y dagiti tarakan tayo. Wen, anak ko. Tano bumaket kan lumakay kamin kan ni tatang mo. Talaga asikanto ti makaam mo kadagiti taraken tayo. Kastamot ten iti solar amulmulaan tayo kadagiti nagduduma naten. Sikat ti sumublat ang mga sikaso kadagito'y ataraken tayo. Tapno di na tayo papanawan ti amo tayo. Wen, nanang, talagang agagagatak. Rumbang laang, anak. Talaga ka di, adi mong ituloy ti agiskwela, anak ko. Kuha, nanang. Huwag nga agpaiso, anak ko. Tapno manayunan tinasursurong ije pagadalan. Uray makalpas ka ko maiti high school. Jakmat lang mayulo dagiti sursuro da iti eskwilaan. Iswadyak kaya atin ti agiskwela, tatang, nanang. Kontento ako na nakalpas iti elementarya. Sa bagay, no nagagat kalakid di nga agtrabaho, saan ka ngagbisin? Kan amangan, no umasenso pa'y ti panagbiag mo. Dito'y abiyag. Kinagagat, kinaanos. Diskarte iti panagbiag. Panagtalak iti Diyos, ti igam tayo. Kan awan lakit di ibadbadak mo apadam a tao. Nasaya at lata ti pagbanagam. Bindisyonan na ka, tinamarswa. Wen, anak. Tano maadaan kanto iti pamilya. Talaga ang masapul nga aggagat ka. Tapno maipaay mo dagiti kasapulan ti pamilyam to. Wen, nanang, tatang, agagagatak, tapno jak to agbisin. Pang-asiyo, tadi kay kumamanan mangala kadagiti ay aywanan ming ayop. Ikanda kami. No saan kayo amadaksan? No kayat yo, dagiti bukod mi adingwan ti alaon nyo. Dagiti adda iti asidag ti balay apag nanaedan mi. Basta diyo kurangan dagito ipatpatarakan da kada kami. Sige, isun ti alaon mi. Gaminton sumaruno. Nanyunan nyo ti itadyo kada kami. No kayat yo, ikanda kayo kadagiti babasit pa'y atarakan mi. Tapadakalan nyo ida. Tapno di kay umay agdaw-dawat kada kami. Di kayat mi. Dagitay maparte adagusan ti itadyo. Nalawag. Uray kumaan na kukuami dagito nga ayop. Taikanda kayo lata tunggal umay kayo dumawat. Angam saan mat nga rod. Tatartarakan milaang dagitoy. Awanan ti ado asao. Sige, tamangala kamin kadagiti dingwan nyo. Kat di kayo reklamon. Tawan metla ti maaramidan nyo. Aglamangak pa ila ditoy. Umasidag ako makadatatang kananang. Tapno mangag ko ti pagsasaritaan da kadagiti tatawa kasasaoda. Ngam, kasla mabutengak met. Tadarmas da. Kan, apay akasla mabutbuteng da nanang kan tatang. Unay metten dagijay atat tao. Day talag daw dawat ti amuda nga aramidan. Huwag nga ruda. Ikan lang arudan iti tarak nanda. Hindi dakit din kayat. Day talamang laklaka ti amuda. Masadot da siguro ngagtarakan kadagiti ayop. Nalapit akasta. Bakit? Tatang, nanang. Asino ka di dagijay atat tao? Nakitam gayam dagiti kinasa sa umi. Unanang, kanapay nga darmas da. Ay na, di mong damagan. Ano asino dagijay, Julio. Numakitam kid di ida, kat lumiklik ka. Apay ngamin tatang. Basta, tungpalam tibilin mikan ka. Kas iti sigod.
Ikanda kami kadagiti taraken nyo akalding kan baboy, kas kada manok, pato, kan kadagiti mulayo anat natang. Anya, nalabas kayo na. Naibagamot tan kada kayo. Asaan mi ako ko dagito yung ayo pa. Matangtangdanan kami laang. Kat numaamuan ti amo mi, nga ipadpadawat mi dagiti dadumang ayo pa. Amang ano ikatanda kami kas katalagda. Kasta? Sige. Tapno, di mumot ko na. Ikanda kayo iti tsansa. Ibagam iti dayta nga amom amasapol nga ibingayan da kami. Taagpay kami a protector iti dayto a farm na. Ngamno di na kaya. Addasan ana saya ta mapasamak. Anya? Itanon mo dayta, iti amom. Digusak dagiti baboy. Tapno nalinis dalata. Kan linisak na ti pulungan da. Tapno sana naangot. Adamanan dagiti umayag daw dawat ka dagiti tarakan mi adingwen. Nabayag at chimpo adiday mimay. Ita, at dadamanen. Anyamot tan dagiti tatatao. Day talag daw dawat ter aramidan da. Umasidaga kadakwada. Ngamjak agpadlaw. Di kaya kita kadagiti daw-dawatan mi. At dasana na saya ta mapasamak. Awan at talaga ti maitid mi ita. Tanailakon dagiti daduma. Ung tanda kamay dagiti amo mi. Numakurangan dagiti ipatpatarakanda. Maasi kayo kumamot kada kami. Nukukuha mi kuma. Ikanda kayo. Kasta gayam Talaga gayam at diyo kaya ti agitad. Talaga saan? Tada kami ti madaksan. Pangaasi kasyanda kami. Ikatanda kami kas katalagda. No agitad kami pa'y kada kayo. Lukas tangarod. Malo! Awanan kayo tibain! Awanan kayo tibain! Di na karamutan! Di na tangarod! Sige! Alahan nyo amin nakabalan tayo nga alahan! Nanang! Tatang! Kasanuak paitan, tawan kayon. Awanan ba yung dagiti atat tao? Pinatay da kayo. Katawan mo't basol yung kadakwada. Kasanuak paitan, nanang! Tatang! Sigun iti investigasyon. Ripildi dagiti nang patay ka dagiti dadakkel mo. Naulpit dagiti atat tao, sir. Nagpakpakasi dagiti dadakkel ko. Ngam di da kinasya nida. Talaga kas jay dagiti atat tao. Ti pagsayaatan da. Ti ad-adda apang panunutan da. Imbaglaangan. Tadi da kainraman na pinatay. Sanak ngamin nga imasidagadagos kadakwada. Nang runay din ang nagkutiputok ti paltog, sir. Tanagbutengak. Natamaan ti baro kong tinama. Kat ni matatang mo. Iti ulo na. Isu ti makagapo anatay da adagos. Awanin, sir. Diyan ka munuan niya ti pagbanagak. Itatawanan dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Tay referda ka iti ahensya ti gobyerno. Ang makatulong kan ka. Tangay awanan dagiti dadakkel mo. Pumanaw ka matan ditoy. Tadi mo pa'y lakabaulan nga imatunan to'y farm mi. Addan nabirukan mi amang sublat iti trabaho da tatang ken nanang mo. Kasyanda kumamot, ma'am. Uray dituyak pa'y langagyan. Mabalin kumamot. Nga mubing kapay. Saan mo akabaulan nga aramidyan ti trabaho dagiti nataengan? Saan ka di nga ipanda ka iti MSWD? Ta minor ti edad kapay laeng. Da kayat ti mapaninjay, ma'am. Kayat ko kumalat na ti agyan ditoy. Awan ka di am-ammom akabagyan nyo amabalin ang mga alakan ka? Awan, ma'am. Tay di may kamin ditoy. Katawan mo timbagbaga tatatang ken nanang ko. No, da kabagyan mi ditoy a lugar. Ladingitag, ngam,
Addan maisukat kan ka nga agyan dito'y pinaaramid mi abalay, apagyanan dagiti agtrabaho, dito'y farm. Ituyak man ang palengke. In makagkita iti agpakumboy kada iti pinalingki da. Barang makaduwak ita. Kat adal ta paggatang ko iti kanak. Ah, dayjay. Kasla marigrigatan iti pinalingki na. Asit kak. Ma'am! Kasapulan nyo kaditi agkumboy kada iti pinalingki, oh? Sige. Sige man garod. Tanihin nagdagsan nga agpayso dagito'y awit ko. Itulod na kaging gaije balay ko. Sige, ma'am. Kat pagyamanak, no agtalag kayo kanyak. Kastagayam tinapasamak iti pamilyang baro. Kaasi kamot. Wan, ma'am. Isungag katang-katangak ita. No sa di nula ditan ti pagturturugak, ma'am. Apay adi mo kinaya ti imbaga ti pulis. Aya si dagda ka iti ahensya ti gobyerno a makatulong kan ka. Diyak mo, ma'am. Ngam basta jaklatan kahit ti mapan iti bagbagana. Amangan no sinubyanda ka pa'y iti sigod a nagkikyanan nyo. Ngam siyempre, awan kamot ngaminan anadanon da itiyay. Nalabit akas ta, ma'am. Amom, panagkitakan ka. Kat adda na pintas a masakbayam. Nulakit di ituloy mo ti agadal. Lakayak matan, ma'am. Isu akas lamabayin ako na sumrak iti pagadalan. Kan awan aramatak akwarta nga agadal, ma'am. Awan lin na kayan wan no binakatan no edukasyon ti pagsasaritaan. Isu ano kayat mo? Pagadalin ka. Ituloy mo ti agadal tapno addan to narimat a masakbayam. Ha? Isar ka iti alternative learning system. Wano, ALS. Ha? Sana ka ding agtagtagainap lang, ma'am. Agyaman naklaunay, ma'am. Da kayo tinsabot ti apo a makatulong kanyak. Da kayo ti sungbat dagiti karkararag ko. Ita tanakalpas kan iti high school, ituloy mo iti kolehyo. Agyaman naklaunay, ma'am. Saan ka di nga imbagakan ka, nga awagan naklatan iti anti? Pasensya kayo, nanti. Maliplipatak. Kat kabayatan ti panagadal mo. Agserbi ka matlaang kas sekretary iti matmatunak a law firm. Taado ti maadal mo itchay. Sige, auntie. Takas lakayat kung ti bagbagayo. Nga abugasa ti alaka kurso. Sige. Gapot a mamati ak ngagbalin kanto analaing nga abogado. Tatulungan ka, baro. Ngam ti pampanunutek. Lakayak ton. No kas pangarigan naggraduarak ton iti abugasya. Sana parikot da ita. Ti importante, nagagat ka nga agadal kat makagraduar kantoon. O makita, ita graduating law student ka. Wen, auntie. Kat sika talaga tinagbalin asadag ko. Sika ti kauna na nagtalag kanyak. Ngagbalinak analaing nga abogado. Katagyaman ako na iti Diyos. Tain sabot na ti kaskan ka, anasayat a tao. Sika tinagbalin nga inak. Katagyaman akbatlaunay kan ka. Kat ikarik. Di kay tubaybayan, Auntie Filipa. Kat pagyamanak mo at tainggaad mo tinagadal, Barok. Isu nga ituloy mo, aging ga iti agbalin ka anaan-anay nga abogado. Wan, auntie, tanong mabalin, diyak kayatan na maulit tinapasamak kada kami iti pamilyak. Kat awan kumandag iti kakasya at tao, asiwawayang agdakdakiwas iti kagimungan.
dinadaal da tibiyag ti dadduma at tao. Juan Barok, kat kaasimat dagiti nagbalin, abit timada. Wananti, kat inton nan anayan nga abogado ak. Tulungat dagiti maitadtadanes. Ita, Mr. Lonely, madama ti panag-review para iti bar exam. Ket alaak manan da iti agundaway nga agyaman iti nagbalin nga inak, nga iso ti timultulong kanyak. Ken kastameta na pagyamanak ti kaasi, ken panarabay nga impaay ti namarswa. Alakastan ket agyamanak unay, iting kay panangidrama iti daytoy apakasaritaak. Tuy pagayam mo, Hulyo. Hulyo pagayam ko, nagasat ka. Taimbilang nakakaspudpud no akamang ti pamilya ni Filipa. Ket agbalin kanto nga rod asadag, ken pagsanggiran dagiti agkasapulan, nang runa dagiti mailupit-lupit a marigrigat, gapu ta isuda ket awanan. Alakastan, ket agyamanak manen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Hulyo at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Teresa Calay, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Emil. Manipod probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Dua kami laeng nga agkabsat. Kat manipod ubingak, pinagimimunak ti kabsat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Emil. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay a pinakibyangan ti ayayam ko. Kita man, nadadalan. Sorry manong. Ti ko namkit di. Umapal kay ti ayayam ko. Nusyak ti bumulod ti ayayam mo. Di na kayat apabuludan. Aglablabas kan. Gaputa mo masikati kay kayat ni tatang. Sana pud no day ta manong. Saan mo mat ngamin nga ayaman? Iso binulod ko. No si kamot ngamin ti bumulod iti ayam ko. Kat iranamot amadamapay nga ayamak. Nagadupay lang ang rason mo. Tari maanam ti dinadaal mo nga ayam ko. Pasensya kan manong. Ngamjak amo at tari maanan. Ano niya? Apay nga rod a pinakibiyangam. No dadaal mo't lang. Ha? Anay ko manong. Ipulong ka kini tatang. Tatang! Ni manong! Ninanognak! Anya man ang tipagapapaan nyo aya? Ni Max tatang. Dinadaal na ti ayam ko. Day talakit din, tipangdangram itikabsat mo. Apay, napatpatig ta ayam mo ngam tikabsat mo? Talaga nga isakit yun ni Max. Amok nga iso ti kay kayat yaw. Day taman ang tibagam. Apay aya nga awan aanusam di takabsat mo. Di mo lakat mapasensyaanen. Sikati inauna. Iso as sikati agpasensya. Nanang, apay akas jay ni tatang. Saan nakakay kayat? Kitaan nyo. Ni manan Max ti insurot na itinapanan na. Kasano, kat dinanog mo manan. Insurot na taamangan ka no agapa kayo manan. Apay nga rod asaan asyak ti insurot na. Ay na anak ko, maawatam ko mamat ti sitwasyon. Sika ti inauna, kat ni Max ti naudi. Natural nga daken kwa na ti atensyon, ta isuka nga rod ti inaudi. Saan aday ta ti rason nanang? Agpada kami mat nga anak yo. Apay nga yakas jay. Alahos to daytan apasugnod mo. Sana bale, mapanak makitsyenda inton bigat. Sikamat ti isurot ko. Gumatangak iti kasapulan nyo kin ni ading mo iti pagadalan. Tani, panagsasarat tumanan. Ag high school kan,
Kat agnakam ka kuman, gaputa saan kan nga ubing abasit. Emil, agkuyog kayo kini ading mo asumrak iti pagadalan ha. Urayang biit, nagsuksukat. Anyamot tan tatang. Apay ang masapol nga urayak. Kat kabisado na matipagnaan. Muna akon, tamangan numaladawak pay. Nasapa pay. Oy, saan ka man nakasta? Apay, di mo kayat akaduam ti kabsat mo magmag na? Nagbayagmat ngamin nga gunggunay. Kat anya nga rod ngay, si kamot ti mo na ijeban nyo. Ti kunayo kidde. Awan husto amar aramidak. Ngamno ni Max, husto amin ngar aramidan na. Apay ka di ay akasta ka? Kayat mo takabilin kan? Saan tatang? Oy, nukunak nga urayam ti kabsat mo. Urayam! Apay ang nakabaybayag kang agsukat, ha? Ha? Apay ka di manan manong. Amom ka di nga inururay ka. Taisuti ko na ni tatang. Apay ka di akas lakagura nakakanayon manong. Gaputa si kalang tigay kayat ni tatang. Kasano? Kat kanayon nakmat ngamin nga apaan. Isumot ti pakaungong tam kini tatang. Sanak ngamin nga apaan Tapno kay kayat nakamat ni tatang. Isungayad addam. Taam mo makay kayat na ka ni tatang. Saan kamit nga apaan manong? Si kamat ti mga apa kanyak. Saan ka na sumanao? Kanakarkaro masurunakan ka. Ala, umunakan. Diyak kayat ti makikadwakan ka. Mapantakit din manong. Ang mga numaladaw ka, wag paudi ka. Umunakan ko na. Apay nga idurunak ngay. Nudi ka pa'y lao mo na. Makaraman kan kanyak. Sige nga rod manong. Umunakon. Oh, adayta. Sagay sa kayo iti bisikleta. Tapno saan manan nga iso ti pagapaan nyo. Yehey! Addan usarak asumrak iti pagadalan, tatang. Agyaman tatang. Addan usaran mi mapan kami ti pagadalan. Saan kami na magmagna? Nga magananad kayo Saan kayo nga agpating nga iti kalsada? Agpaigit kayo laeng. Un tatang. Emil, tangay si ti inauna. Kitama ka nayon ni ading mo. Saan mo abaybayan? Laklakayan mo tan, tatang. Apay kumangay, abantayak pa'y laang. Ni Max Latan, tinapatag kada kayo. Ada trabahok iti adayo, iti manungal daw. Iso abantayam ti kabsat mo. Da kayo ti agsin nakit iti pagadalan nyo. Adala ang sana nasayat ang mapasamak kabayatan ti kawan ko. Agsungbat ka. Apay asika lang ti simangpat. Ayan ti kabsat mo. Anyat orasan. Laklakayanan ni Max, nanang. Amo na mo tan ti aramidan na. Sana nanas ka na bantayak. Apay, di mo la nakitan di tadalan mo. Apay ngay nga awan pay. Tsak amo Ay unay kamot anak ko. Kasla awan pa nang isakit mo iti kabsat mo. Sa anak ayaya, nanang. Agpada kami mo't nga anak yo. Mala, siyak nga rudan ti agpaabagatan. Inak sa pulan ti kabsat mo. Diyos ko, nasagid ka na tilugan ti bisikleta ni Max. Katintaray tayo di ospital. Apay asaan nga baga kanyak ni Emil kat nakita na kanumat. Pardasak ti magna, agawit at pahitawan na pulos kwarta nga igam ko. Apay adi mo imbaga adagos kanyak. Anasagid gayam tilugan ti bisikleta ni ading mo. Katintaray da iya ospital. Awan ti amok iti dayta, nanang. Saan kan nga aglibakpay? Taado tinakakita nga amom tinapasamak. Ngam pinanawam kit din. Awan matlahang maramidak, ura agsubliak. Tinakasagid kan kuha na at ipabasulan nyo. Sana siya. Diyak amuno apayakas ta ti ugalim. Uray gayam matay ti kabsat mo. Awan anyaman nakan ka. Talaga nga awan panaglaknakan mo niya. Di ka kaya't abautan. Ang pilitan nakmat! Anay ko! Anay ko, tatang! Kaya't mo ka din amatay ti kabsat mo! Saan ko abasol tinapasama kan kuha na, tatang? Tinakasagit kan kuha na ati aking basol. Wala! Tabi na ibayam!
Nagdamag pa'y ti inamkan ka. Ngam kunam ka no, asaan mo nga ang mo tinapasamak. Asino ayati malalaam, takas ta ti ugalim. Jakpagan ano ti anak, akaskan ka. Sandak kaya mapagan ano nga anak? Kunak tupay. Sandak akay kayat. Patuluyak langan ti planok. Nakaturog daminan. Agimpake akon. Agtalawak langan. Usarak ti bisikletak. Patsyok ang makaadayoak. Uray bisikleta lang ti usarak. Nana, kumbuya kun ti awit yo. Amok amarigrigatan kayon ang mga awit. Oh, alaman nga rood, Barok. Oh, naimaglakit din tayo masinag ka. Talaga ang marigata na, kanagiti karga. Sa dino ka diti pangituludak, Nana. Sumurot kalatan kanyak. Agtaksi ako na, taano nagiti karga. Sige nga rod, Nana. Umuna kayon, tas umurutak. Oh, sige. Sa dino ka diti pagnanaudang. Makmaturugak iti kariton, Nana. Nagtalawag ngamin. Nauyong ni tatang kanyak. Isu api manawak. Kasta ka din. Oh, kaasi ka ba't na rod? Amangan, no kayat mo ti agtrabaho kanyak. Aggarden ka. Agmula kayo iti sabon. Adda talo akakadwak. Ken saan mo mo na problema ti pagyanak. Taad da baraks yun. Dakdakkel ti sapul mo no agtrabaho ka kanyak. Ngam ti agkumkumboy ka lahat. Kaya't ko, Nana. Nagsaya atin ngay. O alang nga rod, sumurot kan kanyak nga agawin. Dakkel mo tanti unong ko. Kasano? Awan mo't unay paggastusak. Libre ti kanak, kan pagyanak. Nadagsan lang ti trabaho. Ngam kabalak mat. Ay, awan manandang iti talwa kakadwak ita. Nagawid da. Tadda ngamin pamilyada, ngawidan da. Ay, mailiwak matan kaninanang. Ngam nasakit latta tinakam ko. Gaputa mariknak ani Max laang ti paborito dang anak. Apo? Asino ti tao dita? Imbaon nak ni Madam amangyag iti abastuyo. Ada umay mangyag iti abasto. Mabit lang. Kapin ano nga tani na doon na daytoy. Nagpintas matan. Ala amon dagiti abastuyo. Kit kita anak madlatan. Pasensya kan Nagpintas ka ngamin. Anyay tayong tinagan mo. Kapin anong ni Nana doon Siyak ti kabarbaro ababaunan na. Siyak ni Jing. Siyak mat ni Emil. Alaam nga roden lagi ti abastuyo. Tagsubli akmatan. Agyaman Inton maminsan. Uray saan mo nga itulod dito'y dagiti abastumi. Ayaban naklatan. Tasya kung ti umay mangawit. Imayak, takayat ka akasarita. Anya ti bagayo, Nana. Masikog ni Jing, kat imbaga na asika ti amana. Agpaiso ka di. Nana. Kat pasensya kayo Noon aramid ko tikas di iti katulong yo. Ulilan ni Jing, kat tangay putot mo ti sikog na. Takdaram nga rod. Palubusan kayo nga agdan na, taaddaan kayo matan iti husto nga edad. Ngam agtrabaho kayo latta kanyak. Libre ti pagyanan nyo. Kat inton aganak ni Jing, agkasar kayo. Adan tumatan siguro urnong yo. Uray tumulong akto iti gastos. Agyaman na kada kayo, Nana. Talaga na singpat kayo kada kami. Basta agsingsingpat, kan aggaggagat kayo man.
Ita ta nakapagpasngay ka na. Kaya't kung agkalaysatan. Uray simple lang. Sayang ngamin ti magastos no nagarbo. Nang runa, katadan anak ta. Kan ulila ka maten. Kat sikalat ta, Okay lang kanyak. Ti importante. Saan na kami abaybayan iti anak ta? Agyaman ak numawatan nak Jing. Amom, nakaragragsakak. Anad da anak maten iti bukod a pamilya. Kasta akmat. Naragsakak mat, Emil. Kaano lang dahi di kalay sayo ka ni Jing? Ang masikog man itan. Huwag nga rod nana. Ngam husto lang matitalo taon na baat danto iti ipas ngay ni Jing amay kaduang anak mi. Kat, awan ka dit plano yung agpakita iti pamilya. Awan nana. Sa anak mo't lang nga napatag kadakwada. Adakan ka na ita. Ang amangan numaamwanda nga dan apudakan ka kat maragsakan da. Apay ka niya, pakibibiyangam tayo ayam ko Kita aman tinapasamak. Nadadalan Anay ko manong! Jack mating gagara dadaalan ti ay ayam mo. Anya, saan? Anay ko manong! Tatang! Nanang! Ni manong! Jun! Apay akab kabilang tikapsat mo, ha? Dinadaan na namin tayo ayam ko, Tatang. Ala, husto daytan. Gumatangak to iti kasukat na. Kat di mon ululitan asaktan ti kapsat mo. Maawatam! Maawatak itan ti amin, Jing. Anya ti kayak maasawan? Ni tatang. Kinagurak. Gaputa panagrik na ka. Kay kayat na idi ti kapsat ko ngam iti siyak. Ngam maawatak itan ti riknana. Kat, anya nga ro ti planong ita. Kaya't ko ang makita ni tatang. Katagkid dawag iti pamakawan na. Nasaya at mat, tanaka amiris ka, lakay. Swerte kakit di, Taadda pa'y naganak kan ka. Agbati kayo pa'y lang dito balay. Agawidag. Kat itnak agkid daw iti pamakawan ni tatang. Siga ka di daytan, anak ko. Uwan tatang. Kat pakawanan na ko ma. Ay na, nabayagan na napakawan ka. Kumusta ka, Itan? Kailiw da ka una yan kininanang mo. Tatang. Adan asawa. Kanduang anak ko. Tatang. Nakamiris ako na. Maawatan kayo, Itan. Tatang. Kat, sa dino nga ro ti ayan ti asawam kandak iti anak mo. Apay asan mo ida nga insurot. Di kay madanagan, tatang. Iti pa nagsublik to dito kaduak tong ti pamilyak. Inyam amok nga rod ni Jing nga asawa, kan dagiti dua nga anak mi kadatatang ken nanang Mr. Lonely, ket napalalo ti ragsakda. Ita, awanen ti dawatak iti Diyos. Limag-an ti riknak, ididimawatak iti pamakawan kadagiti naganak ko. To'y pagayam mo, Emil. Agyamanak pagayam Emil, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, awan ti naganak, amang isuro iti pagdaksan ti anak da. Ket ita taaddan anak mo, ditan ama panagnekam, asaan anag kammali, dagiti dadakkel mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Emil, at taga probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinget itinaga na Karen, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag. Barang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Karen dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na! I'm so excited, friend. Apay anak ko nam dayta, friend. Una, gaputa manulangin nga aldaw. Kat mapantamat ten ijay syudad. Ijay tantong agadal. Siyak, jak amo no ma-excite ako no saan. Ngamin, italaang amaya dayo ak kadananang kantatang. Di ka madanagan. Mairwam tanto matlaeng. Sa bagay matkit di Kat, naisaganam ka di amin nga awitam ijay pagyananta? Oh, sure. Siyak pa'y matikunam. Hindi pa'y lang napalabas alawas. Naisaganak amin ang dagiti usar ko. Ti pa nagpasyudad talaangin, ti ururayek. Nasayaat nga rod no kasta, friend. Karen, anak ko, agan-anad ka kumaijay syudad, ha? Wan nanang, di kay madanagan. Damong pa'y lati mapan ijay syudad. Iso anas kan ti dublay apanaganad, anak ko. Wan nanang. Liklikam ko mati makibarkada. Nang runa kadagiti saan anasaya at ti aramid da. Wan nanang, awan ti pakadanagan nyo. Ni Francis agayam ko manipod ubing. Isulat ti gayam ko aging ga ijay syudad. Hoy, friend. Among ka di? Kanayon ka amadlaw ni Benji ang nakakita kan ka. Ha? Kanayon na kaming mingan. Anya? Panagkunak? Gusto kan kanay di a Benji. Ay na, nukas kan kwa na ti makatuluyam. Uy, sana all. Shh! Sumardan ka man si ka, Francis. Huh? Amangan no adda makangagkan ka. Nakababain. Anya ka maten. Francisca tinagan ko anya. Ala, Francisca no Francisca. Basta sumardan kan. Wala, mangantan, friend. Ay, mangantan na talaga. Tani, mabisbisin ako, sika. Itay pang akit kiraos ti tiyan ko. Kat, di kamot ngamin mangmangan iti bigat. Talaga mabisin ka, Naimbag nga orasyo adwa Awanan ti bakante alamisan. Mabalin ka di ti makisango kada kayo? Ha? Wan, ayos lang. Ay na, ang pogi mo naman. Ay, jak samot ten mangan. Ngamin, nakita ka laeng. Ay na, napsuga koan. Anya? Si kakit di mat. Ala, mangan tayo nga ruden. Ay na, maragsakan ako unay para ken ka, friend. Abay anak ko nang tikas na.
Gaputan nagwapo ni Benji asutur mo. Sutor nga ibagbagam. Saan mat nga agar-aram kanyak day tao? Ay na, friend. Agaram to day kan ka. Anya kumangay tigapunang alaan na ti cellphone number mo? No awan pa naggusto na kan ka? Sika talaga. Tila ibagbagam. Alakit din. Mapantan ijay classroom. Manulaangan a minuto. Mangrugin ti klase tayo. Uy, sus! Amo ko nun niya ti kayat asawon da pa nagis-isem mo, friend. Ha? Uy, itay kapailangan palpaliiwan anya. Nakaisem kalata amang kita iti cellphone mo. Anya? Uy, amok Katetex mo ni Benji anya. Si kakit dimot. Basta umisamak. Wano makita man nakaragragsakak. Ni Benji ti kanayon mo nga ibaga ang makagapo. Katwan mat. Ay na, aklunam ngaminan friend. Nagasat ka. Ngamin, iti kinado ti babae. Sika tinagustuhan ni Benji. Anya? Hoy, ang mga nunalipatam. Imay ta dito'y syudad tapno agadal. Saan ang maki-boyfriend, anya? Wan, pudno nga agar-aram kanyak ni Benji. Nga mabuto nga kadananang kantatang no maamwanda. Maki-boyfriend ak to, no nakaturpo sa kon. Saan pa'y nga ita? Napudno ti panagayat ko ken ka, Karen. Benji? Ikarig, saan ka ngagbabawi? No bilang taklo nam ti panagayat ko ken ka. Ngam Benji. Jack mailibak. Nga damot panagayat ko kan ka. Ngam, mabuto nga ngamin ka nagitidadakkel ko. Awan ti ron ba nga pagbut ngam, Karen? Ngamin, saan namat akayat asawen? Ano aklonen nak, katagdan natan? Aklonen nak, agpinatagta. Ken ituloy ta ti agadal. Duata nga agarapaap para iti masakbayan ta. Ay ayaten ka unay-unay, Karen. Kat sapay la kuma, takas takamat kanyak. Anya? Inaklon mo ni Benji, friend? One friend. Mariknak mo't anapudno ti panagayat na kanyak. Isong kay naklon kon. Kan may sa, nabayagan nga agdat-daton kanyak ni Benji. Ay na, sana all talaga. Ay na, sapay la kuma. Tada kayo lata aginggat kanibusan ang tinubong. Iti kasta, happy all the time. Anya? Hoy, sumardang ka man si kabakla. Awan at talaga tinasaya at arumwar di tangiwat mo, anya. Apay, dagas ka diti imbagak, ada kayo kuma aginggat inggana. No di mo kayat, di saan laeng? Anya? Hala, umay kakit din ija kusina. Nakaluto ako, iti pamigatan ta. Mamigatan Benji, sa dayo ti papananta. Nabartak taon na yan. Itulod na kuman iti boarding house me. Sigurado nga orayan na ko ni Francis agayam ko. Adala papananta. Di ka madanagan. Siyak ti makamukin ka. Aha. Sa dino? Basta sumurot ka lang kanyak. Saan ka baybayan? Kaya't konti maturog. Kaya't konti aginana. Panghasim. Itulod na kuman. Adahan naman ti rabi. Di ka madanagan ko, nakmet.
Makainanaka iti husto iti papananta. Ay, jak amon wanya ti ibagakan ka, friend. Friend! Jak amon niya ti aramidak ita. Mariribukan hak. Kasanun, numaamuan da nanang kantatang daytoy nga inaramid ko. Katanyangay. Saan na may sublit inalpas ang napasamak? Ay, nuapay ngamin anapan ka na ginuma. Nagdala ka kini Benji. Gaputamok adinak baybayan. Ngumjak namnamaon agun dawayan na ti panakabartag ko. Anya? Hoy, awagan man day di alalaki. Siya ti makisarita kan kuana. Daita ti parikot ko, friend. Ngamin, jak matan makontak ti cellphone na. Anya? Anya ka di dayta nga inaramid mo, anak ko. Impagarup mi metlakit di no igagaid mo ti panagadal mo. Agam saan mo't gayam? Tatang, nanang, pakawanan dak mo ma. Ay na anak ko, pinanunot mo kumadag itirigat mi iti amam ngagtrab-trab ako. Tapno laeng adda busbusam iti panagadal mo. Ngamapay akas ta tinaramid mo. Nanang, Agam panyangay nga raw. Awanan ti maaramidan tayo. Adda ditan. pakawanan nak nanang. Sumardong nakpailaang iti panagadal ko. Kat, ti ama ti sikog mo. Di kay madanagahan, tatang. Nakasaritak ni Benji. Nagawid lang ijay lugar da. Umay tumutlaang, tatang. Nasaya at ngarod no kasta, anak ko. Hello, Benji. Hello? Sino dito eh? Ha? Di na ka di maibusesan? Siyak na ito eh. Ni Karen. Kasta? Sige. Kumawag ak tulangan ito maminsan ha. Magumiko makita. Anda ngamin napatag nga aramida. Bye. Anya? Mabiit lang. Benji! Mabiit lang! Karen, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo itay iti kaayan ayat mo iti cellphone. Nanang. Anak, di mo pilitan no di na kayat nga itakder ti dayaw mo. Amok amarigregatan kan, gapo iti panang pilpilit mo kan kwa na. Husto kayo, nanang. Ngamay-ayatak ni Benji. Kat amok, akas jaymot kanyak. Nagbidot ka, anak ko. Ngamin, no napudnukan ka ti maysa lalaki. Idinaamuan na amasikog ka, ad-ad ako mga ipakita na kan iparik na ti panagayat na kan ka. Ngamsaan, takala at latan anak po ka. Agasam, tadi na kapay kayat akasarita. Nanang. Iso apang aasim, anak ko. Di mon pilitan no di na kayat. Tiawanan ba'y na lalaki? Kalpasan ti amin. Basta nagpukawlatan na kaslasok. Friend. Hoy, pagarap ko matlaki din no napudnukan ka day di alalaki. Ngam saan matgayam? Buhe! Ay na! Uwan nga rod, friend. Nagtalaw ka kan kwa na. Gaputa manumot na abulan nga agayan ayat kami. Ngam nagbidutak matgayam. Hay, Ket, anya nga iti planom ita, friend. Nasken atakderan na kayo, iti agbalin nga anak yun. One friend. Aramidag ti amin. Kan adamat karbangak kan kwa na, no bilang laang. Anya, friend, nakasagana ka ka din? One friend.
Mapantangarudan Ano? Mabitlaeng. Amom ka diti hustong address ni Benji? One friend. Masigurado ka husto da ito inted ti may sa amakam amo kan kuana. Nasayahat nga rin no kasta. Ala, mapantangaruden. Nak! Tao po? Tao po? Awan sama tao, friend. Amangan kidimat no sa bali tinagturungan ta. Saan ka agbidot, friend? Dito'y nga agnanaad na Benji. Ha? Magandang umaga sa inyo. Sino po sila? Oh! Tagalog pala ka? Shh! Friend! Ay, pasensya kayon. Kunak ngamin no Tagalog kayo. Anya ti masapol yo? Kwa. Saludsudan mila ko, ma. No dito'y kadi nga agnanaad ni Benji. Wen. Dito'y. Anya ti masapol yo iti asawa? Anya? Asawam? Kunam? Wen. Saan kami pa'y matkit di anak kalaysa? Ngam, adan anak mi. Anya? Ala, umunag kayo. Taidya ti pagsasaritaan tayo no anyaman ti masapulyo kan kuana. Pasensya kan ading. No adaman nagbidot. Ni Benji. Saan na siya? Kan maysa. Awan ti amok maipapan kada kayo. Anya? Kinapudno na. Sakbay ang nag-enroll ni Benji iti pagadalan. 5 abulan ti anak mi idi. Iso anjak amo ti napaspasamak iti nagbaetan nyo. Ngamin, nalaing ni Benji nga agilimad. Dayta ti pudno. Anya? No kayat yo. Urayin nyo asumangpat ni Benji. Agsarita kayo. Okay lang kadikan ka, sis? Okay lang kanyak. Ni Benji ti ama ti anak ko. Ngamjak kanunungan ti inaramid na. Ngamin, amok tirik na ti maysa nga ina. Nga awan ti ama at tumakder para iti anak na. Agyaman kami no kasta. No kasapulan atong pam. Awan problema kanyak, Karen. No day tatiwagas. Tapno maipariknam kan ko anat ti saem nga impaay na kan ka. Karen, apay nga da kayo dito eh. Saludsod ang pailaong? Naapay nga anda kami dito eh? Awanan ka itibain! Karen, Ulbod ka? Apay nga inlimad mo kanyak? Ti kinapudno nga adamod gayam kadandanam. Kan adamod gayam an anak yo! Saan lang asyak ti linukom? Nudekat ng runa ti ina ti putot mo! Karen, Awan konsensyam alalaki? pakawanan na Karen. Di kag danag. Suportarak tagbalin nga anak ta. Saanan? Narigat man para kanyak at tumakdar kas amakan ina. Ngamtakdarak. No adaman ti isuportam iti agbalin nga anak ko. Isuportam laangan iti anak yo kini Jonah. Nasakit ti inaramid ni Benji, ngamnasken nga aklona, para iti imuna a pamilyana. Impas nga iko ti anak mi, asa na pulos a nagparang ni Benji. Intuloy ko ti panagadal ko aging ga nakaturpusak, ket iti agdama, natalget maten ti trabaho, ket naragsak kami maten iti anak ko. To'y pagayam mo, Karen. Agyaman nagpagayam Karen iti daytoy apakasalitaam. Awan ti imposible iti kasken ka akabaalan na ti tumakda.